ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta yu ita alawas anapauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigod akaadalak iti college dayjay, tatang. Imay pinmasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, Nay, tatang. anya pa'y kaya mo iti nakaitulagam ka adama mabalinda. Diyak pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sa bali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, ang nakay kamangan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka di ti parikaw. Diyak lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanya. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet examak pa'y. Iso adyak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pa'y laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na kamatgayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay-may saak nga aglaba dito aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay yamin akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingen day ta akaugalyan no mabalhin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Ilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Sikamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid di ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayan tan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam. Ay, sti abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando. Tapno at nakadwa mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no? Ada ibaon mo akadwak, paray. Diyay sabot agraraman nga ibagbagam agayem mo, diyay imawag. Apay ako na mga agraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Isu tinangital ka kadagiti taga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, Ay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? siguro intong bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw, ti amu da bayar. Saan nga ta nga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Ay, dahi tatidyak amaw. Ang namandan sa mo imamanihar na computer shop kan printing press. Kayat ko ang makita ti manugangan ta. Ay, uray siya ak. Hindi ubing pa iti pan nakakita kang kwada. Nakita ka di met ti gayem mo ni Jonaling? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunod yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man anya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ni Romnek, antay. Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da itanak itultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan sa amot antay. Nagsinnapatada ka no. Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Dahi tatisaan ana panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay. Nood damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya't yung ka din, amang pilya. Ay, numabalin la ko ma. Huwag nga Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wano saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsalita kami diti kumpare. Agsagana ka, tamangan no ikuyog nanto ti anak na anak kay tulagam. Anya ko mati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay, Luka. Apay, baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay, di ka man! Nay, kaskalasaan ka mo't maestra. Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro tatang. Ay. Saan kat amaki asawa, iti saan ko nga am mo. Mamamong tao. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang, no imot mat, wano maditi ugali na. Ay, di ka man rumanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umaydan tao, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kano madanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya kano titawon ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo ta. Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka man. Mapanag ijay syudad. Indak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadin.
Wan, mami. Jak pulos kaya ti pangedeng na. Ang dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no payson na nga awan apul usti itod na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Maawatan ka, mami. Ang dumabalin. Jak kaya ti mga sawa, ti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matlang aparakan ni kasinsin Romnick. Ngam di mo ipadlaw, nga iso ti may sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak amang kilatis iti day di ababae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay ababae. Naggasat kat day jayin ababae. Tamairanaw iti sanikwa ni kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay ababae. Naisarong kamat diti balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayan tati pa nagtesta. Apay numapantay di syudad. Taagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot no may papan iti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit laang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan kaga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanam ijay. Saan ang makiindaran? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayod ko nga ipalagik tapno di mo malipatan Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti siled a pagabangan mi. Bantayam ti kasinsin mo Asino mat ngay timang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunak man no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito. Apay nga interesado ka iti balasang ka. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Junicio, sipud pa'y ubingda. May sa negosyante ni Junicio.
Ket katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua, nga gabalayan danto intundumtang ti panawan. Babaan ka dagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn. Tadi da pay am-ammo ti tunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti kana maestra. Ket addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, ken printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Tulagan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kindi dagiti agburas iti mangga. Tayo nakitaan dagiti daduma. Uun data. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni ante. Ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, baro, agmerienda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti serkan ti balasang yaw. Kumpormit itaan, baro. Sige, agmerienda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita? Ay naantay. Nagmagiti ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbiro iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho? Kumporme ka no ma. Amangan ano katulaw. Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio, iti anak ko. Imbag lakit di. Taada pa ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isinpata nga roden dagiti gargarat ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awad trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan dametan. Apay a pinagungtam ida. Awan lang aroden customer ko. Umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasanon, no di dan agsubli. Sukota ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Well, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo? Manipod ada computeran dita asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di. Tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Adamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang adapay may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pagna. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan itinamnama? Makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasin ta Napartak kamot naging code. Bareng kayat da ti part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Saan ta ipakada nga ag part-time job ta? O sige.
Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan? Taapay ati palayaw mo? Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati agaplay, sir. Ada ka din pa siya nagtrabaho iti computer siya? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa Ang ano saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudkod iti mati computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo ninton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Uwin nga rod. Kitaan nakit din iti pababa pa nga to. Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga tangawan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbayin a libro ijay at ipay nalpas. Wan, nakadisuda iti dakil alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa customer anang isubli iti libro ana ibukbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din ti inpabukbind da iti kalman. Ita, agungat da pay. Awan nga rod para bukbind ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mat ngamin ahusto ti pan nakabukbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. Ay, no kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan numaamuan dagiti tawa, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, timakan mo. Ada importante apa panak. Sige. Itabad pa'y iho. Anya ka diti pakaririg ukam. Tika lalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya tinaramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kaslat na lalay ni iti siyap. Apay nga rod apimanaw kay Chay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dahi alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti tiyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada panggapwak amangungat kan kwa na. Naba inanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan ba, mami? Basta pimanaw aklatan. Mawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka now? Akabayatan nga orayan da ti panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak da. Amuna ter aramiden na. Isong araw na nakatorpos iti kinamaistrata na si Reb. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itile. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti shop mo, iho? Saan pa'y, mami?
Inawagak dagiti agbambantay jay. Suda pala ti makam. Intalag mo kit din iti dayjay alin, di siyap mo. Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamalin, ano adda kamot ditoy. Ang apay nga takas ti mariknak iti dayjay babae. Di mo pa'y lainikat, do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasanungay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. E dinto taawan dito eh. O nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno maamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk-talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka din iti shop mo. Nasakit ti ulog, mami. Nasakit ti bagbagik. Abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di siyap ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulom, kan naggurigor ka, iho. Anya tinakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti emplyados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dita computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers? Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paikit di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso. Aduda nga agkukuyog nga umay. Ngam, ang mga no agungat ni boss no makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na. Ngam awan ti umay wano nalaka ti presyo. Ngam adu ti umay. O sige. Sika ti makaam mo asumong batkan ko ana. No kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ije shop mo? Wala, mami. No dala makita ka ba sita kamali da jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad, anang pabain kan ka. Pabain akmet. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napandadyo na lin kan Cecil ijay syudad. Tapno agbirok da iti panggdanda. Nakastrak da nga rod iti computer shop ni Romnick. Ngam ti didam mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick. Kat inyornos mat ni Jonalyn. Na insulto mat ni Romnick, iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na.
Gapo taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Wan, mami. Nadala makita ka basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Babay na tumet nakas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makita tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Noumay kayo iti pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbag taw na makaisuro taawanan ti parikaw. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kit nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbaga. Lipate mong imbaga. Anya da ito yung nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugya ka, ano kasta? Adu ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina ka kadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madla mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maramidan ti kwarta niya. Ngam, amang ano saan anak katurpos iti koleyo? Saan ko nga amo? Ang panag ko na, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga dakwarta na. Saan da nga igaed ti agadal? Ada pang pangas day nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro kaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtip-tipilak lang kahit. Anya ayat ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no, ti palasan ta. No anya ka no, ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tanganda ng bilin kan kuana nga ambun na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ba? Saan nga ta ni Imelda ti akinakan? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. Saan pa'y matanapuras amin dagiti mangga ko na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw.
Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kaya't yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Anggal. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Anggal, awan nga tatilapad iti dahi ta aplanaw. Ure asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sang awan makalapad iti panagabalayan yu iti gayam ni Anggal. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Anggal, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no ada diferensya ti babae. Kunamot ni uncle mo ang nakita na kanunday jay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakita nan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jak ka mo no ti adal wenno saan. Sabali mat dahi ta a klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti bayad dagiti umay a customer. Imatuda. Ay na, narigat ti panawan ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming bingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ado ang nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Ang mga nukit-kitaan na ka, tapno amunan tungot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin kod, sang kakita na ka. Ang mga nukit-kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na tibayad dag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kaya't mo, tasyak to timang pabait. Amang ano pumanaw. Nagpartak tupay ti marang agin kod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod, no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mo't at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinag-computeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran tinagaplayan na. Anya ka di tilis-listam? Adun samat. Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti i-bookbind tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan kwa na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabookbind. Boss, imbakadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti atong orders. Doon ay umay daalaan, adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di mapanday ti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mata siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige.
Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Imbagta na isamiran ti may dimawas paray. Ado ti prutas agatangan may ditakabangi pangaili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkam timbaon mo paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay jay syudad ti anak ko paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayong ti may papan iti kasarda. Ito yaman nga oras paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingranden to a kalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawi din taon ni Junaline. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amo na daytaan. Taan namin adun adaras ngayong bagat. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. Wen, madam. Apay ka di? Kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam ti panakisasa umiti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laungan. Jonaline, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Apay akas ta ti jar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kan kuana. Ngam, nagdamagan nakmat. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Nadiskarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae ngam shop nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.